Bienvenidos otra vez. Tenemos un video muy emocionante para ustedes hoy. El video que verán de nosotros es en el pasado. Lo que ella quiere decir es que este video es de un proyecto que hicimos en el pasado. Si nos persigue en Instagram, Es para el área de sofá. sentarse, Es para el área de sentarse sofá. fogata, Fogata. multiuso. Quizás pongamos unas fotos aquí. Queríamos explicarle un poco de lo que está sucediendo en este proyecto. Nosotros hemos querido abrir un canal de YouTube hace mucho tiempo, pero nunca lo hicimos. Todo el mundo nos ha dicho que debemos grabar nuestros videos y ponerlos, pero nunca lo hicimos. Con este proyecto fue el primer proyecto grande que hicimos y yo le dije a Jesús que iba a grabar videos pequeños. Primer error es que los videos son extremadamente cortos y nosotros no hablamos. Así que todo el video será con voz por encima explicando. Y lo grabé vertical. Así que los videos estarán de lado. Quería pedirles disculpas que el video no será de la mejor calidad, pero queríamos hacer el video de todas formas porque muchos han estado interesados en ver cómo lo hicimos. Estábamos un poco indecisos, pero todavía es un video para que tengan una idea de cómo fue que hicimos este proyecto y trataremos de explicarlo de la mejor manera posible. Ojalá hubiéramos sabido. Yo sé, he tenido estos videos en mi teléfono hace meses y quería tanto hacer un video. Prometimos en Instagram que íbamos a hacerlo porque todo el mundo tenía preguntas y yo le decía que tenía un video que iba a subir a YouTube. Aunque quizás el video no será de la mejor calidad, sí sentimos de que será un video bien instructivo. Les enseñaremos qué errores cometimos. Y tuvimos unos cuantos. Tuvimos demasiado. Y otra vez, siempre puede modificarlo para hacerlo más grande. Sí, aunque quizás no sea la mejor calidad y los mejores ángulos, todavía lo estamos subiendo para ustedes. Déjenos saber debajo si tienen algunas preguntas extras que no estaremos explicando en el... Viraremos a unos meses atrás para ver cómo comenzó. Lo primero que hicimos es marcar el área donde la fogata quedará. Así es como lucirá el de nosotros cuando terminemos. Después tendrás que quitar la hierba. Error número 1. No tienen que hacer esto. Nosotros quitamos el cuadrado entero porque nuestro patio tiene mucha inclinación y como ven aquí estamos tratando de elevarlo lo mejor posible. Pero no tienen que darle pisón a la tierra, ya que después de esto llenaremos toda esta área con base de adoquín. Si su patio ya está a nivel, no tendrán que hacer esto y estarán ahorrándose mucho tiempo y dinero. Nosotros tuvimos que hacer esto porque queríamos crear esta área para sentarse elevado del piso. Aquí tenemos a nuestro primer ayudante, mi suegro. Aquí nos trae todos los materiales y lo verán bastante en este video y lo conocerán muy pronto. Usamos la base de adoquín para poner el piso a nivel y ahora es que tuvimos que darle pisón al piso. Después del piso era hora de poner el primer ladrillo. Querrás asegurarte de que el primer piso de ladrillos quede a nivel. Quizás tengan que hacer unos cortes, pero no se preocupen, hará sentido muy pronto. Después que esté construido, van a tener que poner una cabilla y echar cemento en cada otro hueco para que tenga la fortaleza que esta área necesitará. Van a necesitar mucho y mucho y mucho cemento. Esto es lo que hay que hacer cuando vives en la Florida y hay huracanes. Esta belleza no será para ningún lado. Así debe quedar la estructura de lo que acabas de construir. Después que el cemento se haya secado, hay que instalar tapas de concretos. Para instalarlas usamos pegamento de construcción.
Echamos el pegamento encima de los ladrillos y pusimos las tapas encima. Son bastante fáciles de instalar. Solo hay que ponerlas encima del ladrillo y asegurarse que queden alineadas con el ladrillo debajo. Desafortunadamente se nos acabó los materiales y terminamos yendo a la tienda a buscar más. Con las tapas instaladas era hora de repellar. Empezaremos con la base y cuando se seque vamos a repellar otra vez con el terminado. Solo tiene que seguir las instrucciones en las bolsas. Asegúrense de agregar agua poco a poco para que puedan adquirir la mezcla perfecta. Así es como debe lucir la mezcla. Este fue el error número 2. Este producto solo se aplica si la pared debajo está mojada. No sabíamos eso y empezamos a repellar, pero tuvimos que quitarlo todo, mojarlo y empezar de nuevo. La pared mojada asegurará de que el repello quede parejo y que pueda hacerlo fácilmente. Y así es como va a lucir después de la base. Queríamos que esta área luciera como una piedra antigua, así que cuando casi estaba seca usamos una esponja mojada para darle textura y arreglar cualquier imperfección. Si quiere algo más perfecto, solo repite este proceso, pero como nosotros queríamos algo más imperfecto, le pasamos la esponja más suave. Este es como se verá después de la base. Ahora es hora de hacer la parte donde están las tapas. Le agregamos producto y conectamos con las paredes que ya estaban repelladas. Cuando se empiece a secar, el producto lucirá así. Necesitará asegurarse que se quede húmedo las primeras 72 horas para evitar que se cuartee. El repello final vino con un colorante blanco. Este proceso fue idéntico que el primero. Esta es una de las partes más importantes de este proyecto, el apoyo. Cortamos unos 2x4 y las fijamos directo a los ladrillos. Decidimos usar losas para sentarnos para no tener que comprar cojines porque son caros y queríamos otro diseño. Le agregamos un pedazo de madera encima del apoyo para fijar las losas. Cuando esté fijando el apoyo para el asiento, asegúrense de dejar un espacio para que esta madera quede a nivel con los ladrillos. Después de esto, fijamos las losas. Muchas personas nos han preguntado por qué usamos estas losas y es que queríamos algo fácil de limpiar ya que esto estará afuera. En verdad son bastante cómodas. Quizás compremos cojines en el futuro, pero en verdad no son necesarias. Ya que todo está a nivel, simplemente hay que agregar un poco de pegamento de construcción y poner la losa encima. Cuando todas las losas estén instaladas, agreguen el sellador para las conexiones. Con el sofá hecho, era hora de hacer la fogata. Quieren asegurarse que el piso está a nivel para evitar pasar trabajo con los otros niveles. O pueden tener una fogata jorobada. En verdad es su decisión. Agregamos un poco de base de adoquín para agregarlo donde hiciera falta para que el primer piso quede a nivel. Base de adoquín es una mezcla de arena con cemento roto, así que es perfecto para este proyecto. Querrán echar un poco de base dentro de la fogata para prevenir que se mueva. Para los otros niveles le agregamos pegamento de construcción e instalamos los ladrillos de concreto alineado con el piso previo.
Usamos unos ladrillos de candela donde irá la madera y alrededor le echamos piedras negras que conseguimos en Amazon y estarán en la descripción debajo. Y claro, no podíamos esperar para probarlo. Finalmente, anivelamos el piso una vez más e instalamos ladrillos pequeños. Decidimos usar esos ladrillos pequeños para el piso y dejaremos unos videos en la descripción que explicará cómo hacerlo. Y después de muchos meses de trabajo, pudimos finalmente celebrar que terminamos. Esperamos que le hayas gustado y que las instrucciones fueran buenas. Sabemos que el video fue rápido, pero por favor, si tienen preguntas, déjennos saber debajo en la sección de comentarios. Siempre contestamos lo más rápido posible. Nosotros hicimos el área un poco más grande de lo que tiene que ser. Sí, lo puedes hacer tuyo. Y en el video final verán que hay 2 mesas de esquina. Como es la esquina, no se sienta nadie. Decidimos crear estas mesas de madera y eso no lo verán en el video, ya que ahí pueden hacer lo que ustedes quieran. Les creamos estas mesas elevadas para que puedan poner un vaso, la comida cuando estemos sentados. Quería también hablar sobre por qué es tan grande esta área si solo somos 2 personas. Nos encanta estar con la familia. Así que queríamos hacer algo que tenía suficiente espacio para toda la familia y un área relajante para cuando estuviéramos todos juntos alrededor de la fogata, ya que es algo tan permanente porque está hecho de concreto. No queríamos arrepentirnos de que lo hubiéramos hecho muy pequeño. Esperamos que hayan disfrutado este video. Gracias por estar aquí con nosotros. Como siempre, tendremos todos los materiales que usamos en la descripción debajo y si tienen algunas preguntas, déjenos saber aquí o en Instagram. Consideren darnos like y Perseguirnos. suscribirse. Suscribirse. Nos vemos en la próxima semana. Bye.